Вітаю, Сяргей Падсасон на Белсат Зум і погляд экспертаў на падзеі пятніцы 14 чэрвеня. Вось пра што сёння. Заробкі на крыві і смерці. Узбраенні з Беларусі траплялі ў Азербайджан, а Лукашэнка прыкідваўся сябрам Арменіі. Падобная схема таксама з Расіяй і Украінай. Пра беларусаў і Беларусь у Вашынгтоне. Прэзідэнт Байден ужо працягнуў санкцыі ў дачыненні да рэжыму ў Менску яшчэ на год. І міжнародны дзень блогера. Іх чытаюць, іх глядзяць, ім давяраюць, ды асобныя умовы беларускіх блогераў і страх перад імі уладаў. З такімі сябрамі ворагаў не трэба. Лукашэнка цягам 4 гадоў пастаўляў зброю Азербайджану для вайны з Арменіяй, якая з'яўляецца саюзнікам Беларусі па АДКБ. Паводле выдання «Палітыкаў», зброю афіцыйнаму Баку Лукашэнка прадаваў з 2018 до 2022 года. Акурат на гэты перыяд прыйшоўся чарговы пік вайны ў Нагорным Карабаху. Сярод узбраення было абсталяванне для артылерыі, а таксама сістэмы беспілотнікаў, супрацьдронавыя комплексы ды іншае. Пры гэтым продаж зброі суперніку, саюзніка Беларусі ў вайсковым блоку, прынёс немалы прыбытак. Выданне паведаміла, што аб'ём гандлю узбраеннем перавысіў 1 мільярд долараў. Менавіта гэтыя дзеянні Лукашэнкі падштурхнулі прэм'ер-міністра Арменіі Нікола Пашыньяна прыпыніць сяброўства ягонай краіны ў АДКБ, а таксама выклікала рэзкія выказванні на адрас афіцыйнага Менску. А яшчэ сталася вядома пра чарговае падтрыманне КНДР расійскай агрэсіі ва Ўкраіне. Агенцтва Bloomberg са спасылкаю на міністра абароны Паўднёвай Карэі Шын Вон Сіка паведаміла пра адпраўку Расеі 10 тысяч марскіх кантэйнераў, у якіх можа быць каля 5 мільёнаў артылерыйскіх снарадаў. Кім Чэн Ын адправіў Расеі таксама дзясяткі балістычных ракетаў. Масква, ў сваю чаргу, перадала Пхеньяну тэхналогіі для разгортвання спадарожнікаў шпіёнаў ды іншае ўзбраенне. Працягнем гэтую і не толькі тэму з вайскова-палітычным аглядальнікам групы «Інфармацыйны супраціў». Аляксандр Каваленка ўжо на відэасувязі. Вітаю, спадар Аляксандр. Ну, доброго дня. Вось гэтая тэма раптам з'явілася, усе пішуць пра яе як нейкую сенсацыю, тое, што абнародавала выданне «Палітыка», але прэм'ер Пашынян неяк абураны і здзіўлены, што ён не ведаў, хто такі Лукашэнка, з кім мае дачыненне, і чакае нейкага сумлення ад Лукашэнкі. Ну, на самом деле это действительно удивительно, что обращают внимание на поставки вооружений из Беларуси в Азербайджан. Это было прекрасно известным фактом. Ці гэтыя ўзбраенні, пра якія вы гаворыце, пра якія мы чытаем у медыях, сапраўды мелі нейкае вырашальнае значэнне у гэтым канфлікце паміж Азербайджанам і Арменіяй? Ці справа не ў тым, што проста Расія перастала падтрымліваць Арменію? Нет, эти типы вооружений в 2020 году, когда была 44-дневная война, они не стали каким-то решающим элементом, который бы изменили ход войны, абсолютно. Поскольку тогда основным решающим элементом был комплекс работы, синхронизированной работы артиллерии, авиации и беспилотных систем, то, к чему не была готова армянская армия, размещавшаяся в Карабахе. Поэтому говорить о том, что именно белорусские виды вооружений, они были какие-то решающие, нет, абсолютно. Пры гэтым, глядзіце, Лукашэнка пастаўляе зброю ў Азербайджан. Вядома пра тое, што ідуць пэўныя вайсковыя рэчы ў Расею, гандлюе пэўнымі таварамі з Украінай, атрымліваецца, што проста зарабляе грошы. Чаму свет дазваляе, дэмакратычны свет, заходні свет, я маю на ўвазе, дазваляе такім рэжымам, як Лукашэнкі, зарабляць на гандлі зброі? Санкции определенные введены против тех или иных предприятий белорусских, и для стран, которые поддерживают эти санкции, конечно же, запрещено контактировать и Заниматься экспортом либо импортом своей продукции, либо продукции белорусской. А с другой стороны, аналогичное мы можем видеть и в отношении санкций против Российской Федерации. Они введены, но ряд стран на них не обращают внимания. Например, даже Турция, как вариант, она занимается куплей-продажей с Российской Федерацией, у них экспорт и импорт довольно-таки интенсивно действует. И это при том, что Турция является членом, казалось бы, Североатлантического альянса. И это касается и ряда других стран, даже Европейского Союза, которые в той или иной степени, но сохраняют определенный импорт и определенный экспорт в Российскую Федерацию. Поэтому говорить о том, что глобально можно было бы изолировать Беларусь, в данном вопросе нет. Спадар Аляксандр, няма жадання у заходніх партнёраў гэтага зрабіць, бо гаворка ідзе проста пра вялікія сумы, на якіх можна зарабляць. Если мы говорим об двусторонних отношениях Беларуси и Азербайджана, то в данном случае эта позиция Баку должна быть закрывать из-за санкций взаимоотношения с Беларусью, с режимом Лукашенко, или же нет. Но Азербайджан, он действует исключительно из своих интересов. Он действует из интересов самого Азербайджана, из интересов Азербайджана, а не из интересов стран Запада. Атрымліваецца, што ўсе дзейнічаюць у сваіх інтарэсах, у тым ліку Расея, напрыклад, которая таксама набывае ў Лукашэнкі ўзбраенні. І вось апошняя інфармацыя. Кажа Уладзімір Зеленскі, што кіраўнік Кітаю яму паабяцаў, што не будзе пастаўляць узбраенне ў Расею. Ну але пры гэтым пад ягоным носам Паўночная Карэя пастаўляе тысячы кантэйнераў з мільёнамі артылерыйскіх снарадаў, і гэта Пекіну не перашкаджае. Атрымліваецца, што грошы не пахнуць у гэтай сітуацыі. Свет на гэта глядзіць, і ўсё нармальна. Северная Корея является страной-изгоем, уже десятки лет находящейся в полной изоляции. И те снаряды, которые поставляются из Северной Кореи в Россию, это действительно северокорейские снаряды. Они отличаются по многим параметрам и показателям от снарядов, которые, например, производятся в Китае. То есть там технологические не только отличия заметны кардинальным образом. Поэтому говорить о том, что, например, Китай передает свои через Северную Корею снаряды Российской Федерации, нет, не приходится. А с другой стороны, фактов, подтверждающих то, что Китай передает то или иное вооружение в Российскую Федерацию, аналогично не подтверждается. Двойного назначения продукцию, да, к сожалению, это взаимоотношение присутствует, но не непосредственно милитарную компоненту, технику, боеприпасы, боекомплекты, либо военные, исключительно военные технологии. Спадар Аляксандр, яшчэ хацеў запытацца тое, што з'явілася сёння, мірны план чарговы Уладзіміра Пуціна, абсалютна абсурдны вывад войскаў украінскіх з Данецкай, Луганскай, Херсонскай, Запарожскай абласцей і таксама адмова Украіны уступаць у НАТО. Пуцін можа сёння ставіць такія умовы? Нет, не может. Такие условия, в принципе, это даже демонстрация того, что Путин понимает, прекрасно понимает, что, в принципе, его время на исходе. И вот почему. Российская Федерация, которая сейчас значительно интенсификацию боевых действий в зоне временно оккупированных территорий и по линии боестолкновений наращивает, она тем не менее теряет большое количество техники. И про людской ресурс я вообще не говорю, людской ресурс там не считается, российское командование с ним, а вот техника для нее очень дорога. Дело в том, что с начала 2024 года Россия активизировала поиск старой советской, а также российской техники, которую она экспортировала последние 30 лет в странах Центральной Азии, Ближнего Востока, Африки и даже Латинской Америки. Они пытаются ее выкупать. Одна из последних, например, дипломатических миссий состоялась в Судан, где российские дипломаты пытались договориться с этой страной, кстати, сейчас находящейся в состоянии гражданской войны, о выкупе советских танков, которые находятся на вооружении одной из группировок в этой стране. То есть это говорит о чем? Это говорит о том, что военно-промышленный комплекс России справляется? Нет. Аналогично мы уже упоминали северокорейские снаряды. Закупка северокорейских снарядов говорит о том, что Россия полностью удовлетворена тем потенциалом произведенного боекомплекта, который у нее есть? Нет. А все это говорит о том, что истощение ускоряется. И этот процесс, конечный процесс полного использования складов и центров хранения, на которых есть техника со времен Советского Союза, оно подходит к своему логическому завершению. И Путину нужна пауза. А обязательно нужна пауза для того, чтобы заморозить войну на год, на 2 года, восстановить потенциал и возобновить опять-таки наступательные кампании. Поэтому все его предложения вызваны именно данным фактором: истощением российских войск и приближением неизбежного, а именно отсутствием возможности компенсировать потери хотя бы не в ноль, а невозможностью компенсировать их вообще, то есть это будет ежемесячная компенсация в минус. Кажа вайскова-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў» Аляксандр Каваленка. Дзякуй за гэтую размову. Дзякую навзаем. Святлана Ціханоўская завершыла трохдзённы візіт у Злучаныя Штаты Амерыкі. Абраная прэзідэнтка падсумавала вынікі сваёй шостай працоўнай паездкі ў ЗША. Дарагія беларусы, толькі што у мяне закончыліся сустрэчы ў Белым доме. Я сустрэлася з камандамі прэзідэнта і віцэ-прэзідэнта. Яны, павінна сказаць, добра арыентуюцца ў беларускай сітуацыі, падтрымліваюць нас і нашу з вами барацьбу. У бліжэйшы час адбудуцца некалькі ключавых падзей, на якіх будуць абмяркоўваць у тым ліку і Беларусь. Гэта саміт Вялікай сямёркі, саміт НАТО, канферэнцыя па міры ва Ўкраіне і Генасамблея ААН. І якія б рашэнні не былі прынятыя, вельмі важна, каб беларускае пытанне не адкладалі на потым. Натуральна, я падымала пытанні па палітвязняў, крокаў па іх вызваленні, а таксама падтрымкі для сем'яў рэпрэсаваных. Я распавяла пра гуманітарны спіс, а таксама пра рэжым інкамунікада, што гэта асобны від катаванняў. І амерыканскія ўлады сказалі, што для іх гэта прыярытэт. Я прасіла таксама павялічыць падтрымку незалежных медыа, праваабаронцаў, рэпрэсаваных, а таксама беларускай культуры. На жаль, гэтай падтрымкі сёння не хапае. І ўрэшце рэшт я прасіла не дапусціць новай жалезнай заслоны паміж Беларуссю і свабодным светам, каб выдавалі візы, не закрывалі межы, дапамагалі беларусам легалізавацца, дзе б яны не апынуліся. На кожнай сустрэчы я казала: «Ізалюйце рэжым, а не беларусаў». І я спадзяюся, мяне пачулі. Я хацела б, каб Беларусь бачылі не толькі як пагрозу, але як партнёра, як магчымасць. Мы апынуліся ў складанай сітуацыі, і нам патрэбныя саюзнікі. І Злучаныя Штаты могуць сыграць важную ролю. Дзякуй, сябры, што падтрымліваеце і не апускаеце рук. Задавайце вашы пытанні ў каментарыях ці пішыце ў асабістыя. І як будзе час, я пастараюся на іх адказаць. І ў гэтым кантэксце амерыканскія санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі працягнулі яшчэ на год. Адпаведны дакумент падпісаў прэзідэнт ЗША Джо Байден. Абмежаванні прынялі пасля выбараў 2006 году і пашырылі пасля пачатку масавых рэпрэсіяў супраць беларусаў у 2020 годзе. Пра іншыя навіны Беларусі і замежжа у нашым аглядзе. Без кафе, рэстаранаў, забаўляльных цэнтраў і пад пільным наглядам міліцыі. У такім выглядзе сёння па ўсёй краіне пройдуць выпускныя для 11 класнікаў. Сёлета выпускнікамі сталі больш за 55 тысяч юнакоў і дзяўчат. Чыноўнікі ўзялі школьнае свята пад жорсткі кантроль пасля таго, як Лукашэнка абурыўся раскошаю леташніх святкаванняў. Свята, якое цэлы месяц будзе з намі. У Нямеччыне пачынаецца чэмпіянат Еўропы па футболе. Убачыць турнір змогуць і беларусы. УЕФА пацвердзіў, што еўрапейскае першынство будзе афіцыйна транслявацца ў нашай краіне. Адкрые Еўра 2024 а 22 гадзіне сустрэча паміж Нямеччынай і Шатландыяй. 3 мільёны долараў знайшлі ў дома ў намесніка кіраўніка беларускай чыгункі. Імя ўладальніка буйной сумы не паведамляюць. Імаверна, гэта першы намеснік кіраўніка арганізацыі Пётр Дулуб. Грошы ён атрымаў за лабіяванне інтарэсаў камерцыйных структураў. Следчы камітэт завёў крымінальную справу за атрыманне хабару ў асабліва буйным памеры. Падазраванага арыштавалі, ён дае прызнальныя паказанні. Папа Рымскі Францішак правёў аўдыенцыю з вядомымі амерыканскімі комікамі. Гасцямі пантыфіка зрабіліся Крыс Рок, Вупі Голдберг і Джымі Фэлан. Папа падзякаваў комікам за іхную здольнасць выклікаць спакой і усмешкі ў людзей, пагружаных у вялікую колькасць змрочных навінаў, сацыяльных і асабістых праблемаў. І яшчэ адна тэма: Міжнародны дзень блогера. Яны папулярныя, іх чытаюць і глядзяць, ім давяраюць, а ў Беларусі яшчэ і пераследуюць ды кідаюць за краты. На сёння блогінг — адна з самых даступных і папулярных формаў інтэрнэт-творчасці. Блогеры асвятляюць разнастайныя тэмы: гісторыі, тэхналогіі, моду, камп'ютарныя гульні і выхаванне дзяцей. Аднак ніводная з гэтых тэмаў сёння ў Беларусі не ёсць бяспечнаю. Напярэдадні паводле 14 крымінальных артыкулаў завочна абвінавачвалі знаных блогераў Вольгу і Андрэя Павукоў, Маргарыту Ляўчук, Аляксандра Чахоўскага, Іллю Салянкова ды Уладзіслава Наважылава. Раней завочна разглядалі справу супраць стваральнікаў каналу «Нехта». Сёння ў Беларусі за кратамі застаюцца Мікалай Дзядок, Сяргей Ціханоўскі, Ігар Лосік, Уладзімір Цыгановіч ды іншыя блогеры. Ну і з кім, спадарства, размаўляць у дзень блогера, калі не з блогерам? На відэасувязі Арцём Шапараў, блогер «Рэальнай Беларусі». Вітаю. Вітаю вас. Арцём, блогеры падціскаюць апошнім часам журналістаў. Ці мы ўжо нічым не адрозніваемся па сутнасці сёння? Нас объединяет идея, в первую очередь. Идея, чтобы все было открыто, прозрачно, честно. И мы показываем это, добиваясь, чтобы страна, наша страна стала открытой. Блогеры хотят, чтобы белорусы видели правду. Средства массовой информации этого хотят. И мы вместе добиваемся этого всеми своими ресурсами, которые у нас есть. И разницу, которую я провел, параллель или черту, она заключается только в том, что у журналиста есть определенные правила, которым они следуют. Так сказать, журналистская этика, возможно, какие-то условия, которые не могут переходить определенную черту. А блогер – это люди, которые имеют собственный блог, высказывают собственное мнение и показывают все ровно так, как оно есть, без определенных «но», так скажем. Это не то, чтобы блогер лучше или хуже журналиста, ни в коем случае. Это действия по-разному. Мы делаем это таким образом, журналисты это делают таким образом. Нельзя говорить о том, что у нас какие-то есть линии. Таксама, калі гляджу на прагляды, то гэта проста тысячныя, мільённыя прагляды у блогераў. Калі ўсіх блогераў беларускіх узяць разам, то увогуле будуць рэкорды. У чым сакрэт поспеху? Люди сейчас чувствуют внутренним, наверное, каким-то вот своим, как я, как зритель говорю, да, ты видишь, когда человек говорит что-то свое. Важно понимать, что вот вы как ведущий, да, у вас есть определенная программа, определенный процесс, и некоторые новости, которые проходят, они там редакционно, так скажем, да, обрабатываются, другими людьми там перепроверяются, условно говоря, да, и вы говорите об этом как журналист. А я эту новость беру и проговариваю, потому что мне болит. Мне болит. И я сейчас объясню. И люди, с учетом того, что белорусская пропаганда слишком много в галстуке, в пиджаке или, допустим, в белой рубашке, не в укор вам, много врала, у белорусов выработался иммунитет. И когда они видят телевидение, да, вот просто телевидение, так или иначе, они склонны не доверять этому. И поэтому, когда простой человек выходит и говорит: вот тут вот так, и много раз подтверждалось, что блогеры вот с 2020 года мы можем, да, подтверждать, Сергей Тихановский, да, ну вот смотрите, вот мне прислал человек. И люди же видят, что у них то же самое происходит. И поэтому получается такой совместный контент. Еще важный момент, это тоже очень важный момент. Белорус может мне написать, и я ему отвечу. Вот прям я. Я таксама адказваю тым гледачам, которые да мяне звяртаюцца. Это все собирается в определенную корзину. Вот здесь свое мнение, свое высказывание. Плюс я могу выразиться так, как я считаю нужным. Вы не можете позволить себе в эфире высказаться, например, о Лукашенко, что это неадекватный, недалекий, зажравшийся старый дед, который кормит всю свою семью, невзирая на то, что белорусский народ голодает. Ну, я б так мяне не абмяжоўваў, я шмат чаго магу сказаць у эфіры, але ў мяне ўзнікае іншае пытанне: ці кожны у такім выпадку можа быць блогерам? Если он верит в то, что он делает, да. Я же не стал блогером, потому что я хотел быть блогером. Я же не становился блогером, у меня не было цели быть блогером. У меня была цель во время декрета номер 3 противостоять беспределу, который начал Лукашенко в Беларуси. Я взял камеру и пошел к чиновникам задавать вопросы. Это стало популярно. Люди начали обращаться со своими проблемами. Мы начали эти проблемы освещать. Появился большой ресурс, за который пришлось нести ответственность, потому что у тебя есть ресурс, который может показать проблему человека, и ты не можешь отказать этому человеку, потому что у тебя есть возможность и ресурс помочь ему. То бок атрымліваецца, што памяць пра блогераў, якія вось гаварылі пра праблемы, там той жа Сяргей Ціханоўскі, памяць уладаў, яна бурліць пры ўзгадванні пра гэта, і адсюль, пэўна, так, тое, што ёсць страх уладаў увесь час за тое, чтоб не з'явіўся, барані Божа, хтосьці, хто будзе распавядаць на камеру пра тыя ці іншыя праблемы. Слухайце, Арцём, новы міністр інфармацыі, прапагандыст Маркаў. Чаго ад яго чакаць? Ботафермаў блогераў лукашэнкаўскіх, калі іх можна ўвогуле назваць блогерамі, ці чаго яшчэ? Ну, во-первых, Марков большой профессиональный пропагандист. Это очень важно. Что от него ждать? Всего ждать. Вот всего ждать. Вопрос, смогут ли они реализовать это вопрос другой. Они могут собрать миллионы блогеров, дать им миллионы долларов, они могут дать им миллионы камер, но это не факт, что из этих миллионов будут миллионы блогеров. Плюс не факт, я уже с вами обсуждал в эфире, не факт, что эти люди после того, как получат камеру, все это поснимают, проанализируют, не перейдут на нашу сторону. Ведь и все же очевидно, мы же показываем факты, которые не выдуманы. Мы показываем, что говорит Лукашенко, мы показываем, что заявляет Путин, мы показываем, что белорусы показывают нам, что они присылают. Мы же не выдумываем, у нас же нету какой-то своей истории. Нет, мы говорим то, что говорят белорусы. Белорусы прислали, рассказали, есть проблема. Мы о ней рассказали. Так и блогеры, так и вся система. Она снова вернется. Вы обратили внимание? Я вот обратил внимание на один интересный факт. В Беларуси стали появляться люди, которые начали записывать тиктоки и возмущаться происходящим. Это те люди, которые в 2020 году были нейтральны или не понимали, что происходит. То есть новое веяние этой ситуации снова начинает набирать обороты. И это закономерно. Дзякуй, Арцём, за гэтую размову, дзякуй за тое, што робіце, і са святам блогера, можам адзначаць. Прынамсі вы дакладна. Арцём Шапараў, блогер з рэальнай Беларусі, на відэасувязі. Гэта былі меркаванні экспертаў на падзеі пятніцы, а для вас працаваў Сяргей Пацасонны. Дзякую, што застаецеся з Белсатам, да сустрэчы ў эфіры.